Bueno, por fin hemos acabado de pintar nuestras piezas y la verdad es que nos ha quedado bastante chulas. Me voy a acercar un momento porque hay dos piezas, bueno, unas cuantas. Estas de aquí, por ejemplo, todo este conjunto, las he pintado en metallic púrpura. ¿Vale? Voy a acercar un poquito. Ahí. No te acerques tanto que se va. Vale. Luego, estas de aquí, este grupito de aquí, está pintado en bronce. ¿Vale? Luego, hay unas en blanco, estas dos, esta y estas dos, que las he dejado blancas, o sea, del filamento, porque van ensambladas unas dentro de otras. ¿Vale? Entonces, si hacemos un breve repaso de lo que hemos pintado, recordar que esta pieza, por ejemplo, era la pieza gordota y los anillos dentro, pero como cuesta un poco de meterlos, preferí ir metiéndolos e ir pintando. ¿Vale? Por eso está así. En la única que he tenido que poner un poco de pegamento es en la primera. ¿Vale? Jo, aún tengo el dedo de pintura. No me la he podido quitar con nada. Bueno, lo que os decía, este está pintado en gold, en oro. Esta chiquitita de aquí, la voy a coger, está pintada de cobre. ¿Vale? Al igual que esa que veis ahí. Esta de aquí también está pintada en cobre. Luego todas estas piezas, bueno, la hélice, la verdad es que ha quedado muy chula. Ya sabéis, ¿no? En cromo. Por los dos lados. La verdad es que parece metal. Me gusta mucho cómo ha quedado. Ups, que se cae. Esta la hemos pintado de aluminio por la parte de dentro y por fuera de cromo. Esta de aquí es lo mismo. Era una pieza, ¿vale? La piececita esta. Y luego hice lo mismo que con las pintadas de oro. Fui introduciéndolas porque la verdad es que entra bastante forzado. Incluso tuve que coger el martillo para las últimas porque con mucho cuidado, evidentemente, para que entraran. Esto está pintado todo entero en bronce. Luego, esta es en negro, no la he tocado, tal y como la dejé. Esta otra piececita que va enroscada aquí, que es el morro de la hélice, en cromo. Esta otra pieza, ya he tirado algo. Esta otra pieza en medio es cromo. Ay, perdón, bronce. Y lo que es cromo es alrededor. ¿Vale? A ver qué tiro ahora. Vale. Todas estas piezas que veis en azul son las piececitas que irán encajadas en estas. Que recordar, todo lo que es exterior lo pinté en cromo y la parte de dentro el aluminio. ¿Vale? Esto es lo mismo. Aluminio, perdón, cromo y por dentro bronce. Caramba, es que ya con tanto color. Y bueno, pues esta finalmente la iba a dejar en negro, pero pensé, bueno, mejor si la pinto en cromo, porque también me gusta más. Y la verdad es que ha quedado muy bonita. Y bueno, por último, la pieza más grande, que es la base, donde irá nuestro motor, que también la he pintado en cromo. No sé si podéis ver bien, pero bueno, me encanta. Estas pinturas me encantan. Y bueno, vamos a dejarnos un poco de repasos y de cosas y vamos a ir a montarlo, ¿vale? Así que vamos a proceder a montar nuestro motor jet. Bueno, mirad, vamos a empezar con el montaje y vamos a recordar lo de esta pieza, ¿vale?
me parece importante y lo voy a repasar. Esta pieza gordota, ¿vale? Tenéis que meter los aros, ¿vale? Yo los metí antes porque, bueno, ya os he comentado de que me costaba mucho meterlos y al final pues utilicé la fuerza bruta, con la suerte de no romper nada. Entonces, si veis que quedan flojos, como por ejemplo a mí me quedó flojo este de aquí arriba, hay que ponerle un poco de superglue, ¿vale? O un pegamento que sea fuerte. Y con esta pieza pues ya tendríamos la primera. Así que la dejamos aquí en un ladito. Y ahora vamos con esta. Esta también. Todo esto era una pieza y yo le fui añadiendo los diferentes anillos por lo mismo. Porque me costaba bastante meterlos y para no arañar pintura y que luego quedara mal, pues los fui añadiendo y los fui pintando. Y para este último no me hizo falta pegamento, puesto que también entró por la fuerza bruta. Así que vamos a empezar con esta pieza, porque la que va aquí es esta, ¿vale? Denme un segundito. Bueno, mirad, ya la tengo con los tornillos. Acordaros, tornillo, arandela, arandela, tuerca, ¿vale? No sé si lo podéis ver ahí. Y apretarlo bien, ¿vale? Apretarlo bien que no se salga. Y ya tendríamos otra pieza, así que vamos a dejarla aquí. Esta ya la tenemos. Vamos a la siguiente. Para la siguiente nos hará falta esta que tiene los agujeros, esta otra, uno de los azules y esta pieza, aparte de todos los pivotitos chiquititos que los voy a coger, a ver si no se caen. Ahí, todos esos pivotitos. ¿Cómo saber cuál es la que tiene que ir en esta pieza? Bueno, si os fijáis, hay 4 más. Darme un segundo, que los tengo un poco apartados. Hay 4 más pequeños, ¿vale? Aquí los tengo. Los otros 4 que hay son más grandes todavía. Mirad el ancho, ¿vale? No sé si lo podéis apreciar, pero el más ancho de aquí es este. O sea, es diferente a estos. Por lo tanto, este es el que va aquí. Y esto va, veréis. Vamos a meterle esta primero. Caramba, no puedo cogerla ahora. Tiene que ir en este hueco de aquí, ¿vale? ¿Veis la guía? Vale, pues ahí tenéis que encarar la pieza. Yo como siempre no veo. Ahí. Y ir dándole para que entre. Bueno, ya está. ¿Vale? La pieza lila metida. Entonces ahora vamos a coger la pieza azul y la vamos a poner en esta guía de aquí, ¿vale? Yo soy un poco bruta. Y como que lo meto ahí. Caramba. Ya está puesta. Tiene que quedar así, ¿vale? Entonces ahora dentro de esta tenemos que meter esta. A ver, para que veáis, la guía esta que hay aquí tiene que entrar esto de aquí. Caramba. Ahora
¿Vale? Habéis oído ese clic, ¿no? Vale. Pues ese clic quiere decir que ya ha entrado. Quedará así. ¿Vale? Entonces, ahora en los orificios metemos... Darme un segundo que se ha bajado esto. Ahora tampoco. Como os decía, hay que meter los pivotitos por el orificio, ¿vale? Y tiene que cuadrar con los agujeritos de la pieza que hemos metido. Lo que pasa es que no sé si vais a ver algo. ¿Vale? Esto tendría que quedar así. ¿Vale? Lo mismo con todos estos. Lo que pasa es que me parece que yo lo que voy a hacer es pegarlos. ¿Vale? Lo que voy a hacer es ponerle un poco de lotite. Caramba con la cámara. Un poco de lotite aquí, de modo que cuando toque aquí se quede pegado. ¿Vale? Bueno, mirad, al final ha quedado y tiene que quedar así, ¿vale? Con todos los pivotitos puestos. Lo que pasa es que yo lo voy a dejar secar porque le he puesto pegamento en este lado para que no se salgan. Entonces, ya tenemos esta pieza, la vamos a poner aquí porque en breve la utilizaremos. Ahora vamos a coger esta otra pieza y los 4 más grandes, ¿vale? Mirad, yo los he puesto más o menos en orden, desde el grande, más grande. Veis que tiene un ancho cada pieza. Si miráis el ancho y miráis el ancho de la guía, podréis saber qué pieza va, ¿vale? Voy a empezar yo por esta. Y no sé si la estoy metiendo bien o no. Ahí está. Ay, caramba. Ahí. Que en teoría tiene que rodar. Lo que pasa que... Ahí, ¿vale? Y bueno, pues a meter la siguiente. Ahí. La siguiente. También puedo hacerlo por aquí. Ahí. Opa. Más o menos. Y por último, esta. Ups. No me fastidies, que me he equivocado. Pues eso parece. Parece que iban al revés. Esta va aquí. Eso es. Ahí. Y esta va en el centro. Caramba con la gamba. Ahí. ¿Vale? Así es como tiene que quedar. Y la apartamos. Otra pieza. Ahora cogemos la otra más chiquitita y vamos a meter los otros 4 chiquititos. A ver si no me equivoco. Es que esto en teoría tendría que rodar así.
es que tiene, a ver, si veis cómo van aquí las aspitas chiquititas, claro, por la otra cara van del lado contrario. Entonces por un momento estaba pensando que había metido mal las aspitas estas. Y las estoy metiendo así, ¿vale? No sé si lo podréis ver bien. Y bueno, voy a por la última. Uy. Ahí. Ole. Ya está. ¿Vale? Ahora, lo que vamos a hacer es coger esta pieza que hemos hecho antes y esta, y por el lado más estrecho lo vamos a unir. Bueno, mirad, ya lo he atornillado. Está. El tornillo al final lo he puesto por este lado y la tuerca por este. ¿Vale? Y así queda. ¿Vale? Vamos a por el siguiente. Acordaros de que siempre es tornillo, arandela, arandela, tuerca. ¿Vale? Bueno, ahora vamos a por esta pieza y esta otra. Y la metemos por aquí. ¿Vale? Bueno, mirad. Sí, si estáis atentos al proceso veréis que esta pieza era blanca, ¿verdad? Ya. Mirad, esta es la que tenía. El siguiente paso era montar esta otra pieza aquí dentro. Pero me pasé de fuerza y como que se partió. Y se me ha quedado dentro y no he podido sacarlo, así que he tenido que hacer otra. Cuidado con la fuerza bruta. Y bueno, pues es la misma pieza, ¿vale? Ya está atornillada con sus tuercas correspondientes. Y esta es la pieza que os comentaba. Esta pieza es más o menos así de larga, ¿vale? Lo que pasa que esta ya la he metido y está atornillada, ¿vale? Atornillada a través, no sé si se puede ver ahí al fondo, el tornillo. Recordar que ese tornillo es métrico 3, en este caso de 15 milímetros, ¿vale? Porque no tengo de 16. En las instrucciones te dicen que sea M3 de 16 milímetros. Yo le he puesto uno de 15 y ya está atornillado y apretado, ¿vale? Y bueno, lo dejamos a un ladito. Lo siguiente que he hecho ha sido ponerle uno de los rodamientos grandes, ¿vale? Uno como este, aquí dentro. Simplemente, no le he hecho nada más. Después, en esta pieza le he metido el rodamiento pequeñito, ¿vale? Digo pequeñito porque en comparación, pues... Vale, le he metido por aquí un rodamiento y por aquí otro. Son el mismo, ¿vale? De la misma medida. Después, cogeremos la hélice y la pieza larga. Y lo mismo, la atornillamos con las tuercas correspondientes y las arandelas. ¿Vale? Tiene que quedar así. Apretarlo. Bueno, cuidado cuando apretéis. Después, esta pieza también la he atornillado, ¿vale? Y he empezado desde el principio, desde el primer tornillo que puedo poner hasta el último. No es que falte pieza, es que el modelo es así, ¿vale? No os asustéis. Que os sirva de referencia con esta flechita hacia allá. Porque aquí irá acoplada. Bueno, lo podemos hacer ya. Mira. Ponemos el rodamiento aquí. A ver si puedo. Ahí.
¿vale? Y ahora cogemos nuestra hélice. Vamos a apartar las piezas porque si no. Y la pasamos por dentro hasta el tope. Ahí, ¿vale? Así os tiene que quedar. No sé si lo podéis ver bien, ¿vale? Y la dejamos en un ladito. Caramba, esto empieza a pesar, ¿eh? Ahí. Bueno, quieto, no te muevas. Vale, ahora cogemos esta pieza, cogemos esta otra, ¿vale? Y la ponemos. Ahí. Vale, tiene que quedar así. ¿Qué pasa? Esto no sé si va a ir bien así. Porque roza. Dame un segundo. Bueno, me había asustado un poco. Porque no giraba bien, pero si os dais cuenta no está muy bien centrado, que supongo que hasta que no le ponga todo no voy a girarlo, ¿vale? De momento va un poco duro. Vale, lo siguiente que voy a hacer es meter esta pieza aquí. Ahí. Esta va mejor. Vale. Entonces, la siguiente cosa sería coger nuestra hélice, pasar esto por aquí, a ver que no veo. Vale, ya lo tenemos encarado, ¿vale? Bueno. No sé si lo podéis ver. El primer agujero que coincida aquí, ¿vale? Veréis que aquí falta. A ver. Ahí lo podéis ver mejor. ¿Veis? Empezaré a atornillar desde aquí y veis que aquí sobra un trozo. No pasa nada. Insisto, el modelo es así, ¿vale? Bueno, pues voy a proceder a poner los tornillos y las tuercas aquí. Porque si no, esto se va a caer. Bueno, mirar. Al final queda así. Me ha costado bastante poner las tuercas, puesto que es un sitio un poco escondidillo, pero ya está. Ya están puestas y apretadas, ¿vale? Ahora viene cuando la matan. Ahora tenemos que meter esta pieza, ¿vale? Esta pieza tiene que encuadrarnos con la que hay ahí al fondo. Recordar que es la pieza blanca y que tiene, a ver si la puedo dejar así, y que tiene esta misma forma, no sé si ahí, esta misma forma, y tiene que cuadrar con la pieza que hay dentro, ¿vale? Esto iría metido así. A ver, ¿cómo lo pongo para que lo veáis? Esto iría metido así, ¿vale? Y cuadrando con la pieza que hay dentro. Después, una vez la habréis introducido dentro, por este otro lado, ¿vale? Tendréis que meter el tornillo M3, yo en este caso de 15 milímetros de largo, te aconsejan de 16, como he dicho antes, introducirlo por aquí y apretarlo. Bueno, mirad, ya lo tengo, ¿vale? Este lado tiene que quedar a ras, ¿vale? Porque ahí va el rodamiento que pondremos ahora con la pieza. Y por delante tiene que quedaros así, ¿vale?
acordaros de poner el tornillo que va al fondo. Y bueno, pues lo siguiente que haría falta sería poner esta otra pieza, ¿vale? Con el rodamiento grande ya puesto, y iría aquí arriba. Ahí. Así. Ahora, antes de atornillar por aquí, daros cuenta de la pieza con los agujeritos, que es por donde pasarán los cables de nuestro motor, ¿vale? Aquí tenemos la placa base, donde irá posado, y esto iría así, ¿vale? Entonces tenéis que hacer cuadrar esta parte con los dos agujeritos que os comento hacia abajo, ¿vale? Porque por aquí saldrán los cables de nuestro motor. Mirad, ya lo tengo puesto con los tornillos, ¿vale? Y queda así, ¿vale? Todos los tornillos puestos y calculando dónde van a estar nuestros cables del motor, ¿vale? Entonces, la pieza que va aquí ahora es esta, ¿vale? Sí, es que yo ya la he metido. Con esta otra, ¿vale? Bueno, esto es una que se me rompió y la utilizo ahora para guiaros. Esta pieza va aquí dentro metida, ¿vale? Tiene 3 pestañitas, ¿vale? Tener mucho cuidado porque, como podéis ver, es muy sensible y se rompe. Entonces es cuestión de coger de las 3 pestañitas a la vez, introducirlo con mucho cuidado, ¿vale? Y la metéis. Vale, pues esta pieza va aquí, ¿vale? Tenéis que cuadrar, ya sabéis, las guías aquí dentro, ¿vale? Yo, como ya os digo, y esto va siendo cada vez más grande este motor, entonces la maniobra es un poco más difícil. Voy a introducirlo, ¿vale? Después tiene estos 3 orificios que es para meter los tornillos y atornillarlos aquí, ¿vale? Yo voy a proceder a hacerlo y ahora retomo el vídeo. Lo tengo puesto, mirad, esto quedaría así, ¿vale? Ajustado al rodamiento, con el pitorrito este puesto, esta pieza, ¿vale? Aquí dentro y con los 3 tornillos. Estos tornillos no hace falta que le metáis arandela, ¿vale? Y tienen que quedar a ras. Vale, entonces lo siguiente que vamos a hacer es esta pieza que yo ya la tengo medio hecha, ¿vale? Y que me he dejado uno para mostraros cómo va. Esperad un segundo que aparto un poco el motor porque si no se me descuadra la imagen. A ver qué rompo ahora. No sé, ya digo yo que... Ahí. Vale. Esto tiene un agujerito. Pues lo tenéis que meter por ahí. ¿Vale? A ver. Lo que yo digo. A través de la cámara, como que no. Bueno, agujerito. Lo encaráis dentro de la pestañita esa. Cogéis tornillo. Lo encaramos. Y la atornillamos. Tiene que quedar suelto, ¿eh? Bueno, ahora os explico eso de que tiene que quedar suelto. Ahí. Mirad, tiene que quedar así, ¿vale? Que se muevan. ¿Vale? Así, que se muevan. Bueno, ese se ha escondido ahora. Ahí está, ¿vale? Que se muevan, se tienen que mover. Y esta pieza, puesta así,
irá dentro de nuestro motor. ¿Veis el rebaje? Pues esto tiene que entrar ahí, ¿vale? ¿Vale? Mirar, no me digáis que es un proyecto que no está súper guapo. O sea, esto solo se puede hacer con materiales de altísima calidad. El filamento de All Colors Materials 3D PLA IE es una pasada. Te permite lijar, pintar, pegar con epoxi. Le puedes poner masilla de poliéster, lo puedes hornear y encima queda súper bien. Unas piezas de muy buenos acabados. Si a eso le añadimos la estupendísima pintura de AK Interactive que nos proporciona Carmina Hobbies, entonces ya apaga y vámonos. Mirar qué acabados. Aclaración, no es que parezca metal, es metal, porque las pinturas de AK Interactive X Extreme Metal llevan pigmentos de metal. O sea, son pinturas excelentes y que yo recomiendo a todo el mundo. Dicho esto, voy a seguir con la pieza que me quedé antes, que es esta. Ahora no sé si voy a ver yo bien, porque tengo la cámara un poco retirada y no sé si se va a ver bien. Bueno, tengo ya puesto el motor, ¿vale? Y lo tengo ya atornillado. Esta pieza va aquí. Esperar que voy a darle la vuelta. Bueno, a ver si ahora os lo puedo mostrar mejor. Mirad. Ahí. ¿Vale? He puesto los dos cables. ¿Vale? Estos van por aquí. Se meten para adentro. Bajan por aquí, por la parte de dentro. Hasta ahí, ¿vale? Y lo que os comentaba. Esta pieza va aquí, insertada. ¿Vale? Una vez tenéis insertada la pieza, evidentemente conectáis los cables. Yo los tengo así porque me he quedado sin clavijas y la verdad es que no quiero ponerlos así, pero bueno, para probarlo tendré que ponerlo así. Entonces, una vez tengamos esto introducido, el cono más grande va aquí, ¿vale? Iría de esta manera. Y una vez insertado el cono, nos quedaría la penúltima pieza, que sería esta. ¿Vale? Voy a apartar un poco esto porque voy a seguir dándole la vuelta a esto. No digáis que no está chulo. Está bonito, bonito. Y es lo que buscaba. Este era el estado que yo buscaba. Además es que no creo que lo repinte. Mirad, esta es la última pieza que va aquí. Y con esto ya tendríamos nuestro motor. ¿Vale? Nuestro motor funcionando. Cuando le hagamos la última parte, que bueno, que evidentemente no es que la tenga acabada, pero estoy en ello. Entonces, lo que vamos a hacer ahora es ir a esa parte. Vamos a poner el motor y le vamos a poner un cuenta revoluciones para nuestro motor. Así que vamos a ello.